Iyaro karobae salah satu amalan di bulan Zulhijjah. Iyako amalan di bulan Zulhijjah, tania karoba bawang. Iya nattamaini uleng Zulhijjah, na anjurkangngi tau panritata berdasarkan haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan ayat, "Walayalin ashr." Jadi, 10 hari pertama itu yang dimaksud adalah 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Aga makanja ipigau ko tamai uleng Zulhijjah, makkedai Nabitta, degaga amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, semakin dirindukan oleh Allah kecuali amalan yang dilaksanakan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Jadi, misalna, deto nakkeda tau panrita mesti makkoe, makkedami, engka malai sempajang sunna, ipegai sempajang sunnata, engka to mappuasangi, terutama nanti itu bulan 9 Zulhijjah, hari Arafah. Ko keserana Zulhijjah, puasaki, sunnakangi mappuasa. Sitongenna puasa ko tu dena siesso, tellungesso. 8, 9, 10 Zulhijjah. Ka iyaro 10-na Zulhijjah, esso alleppereng Idul Adha. Iyaro aserana Zulhijjah itu hari Arafah. Iyaro aruwana Zulhijjah, magi 8 Zulhijjah, nasaba iyaro alena pangulutta Nabi Ibrahim, wettunna ipannippi makkaro, isuro makkarobangngi anakna, mimpinya itu di malam kedelapan. Iyanaro mpai ipannippi jolo, tapi dena yakin. Makkeda parenta Puang tongemmu ga iye? Maje nengka anakku isuro ka gerei. Iyako parenta Puang de to nataliwa-liwa. Makkiro. Sehingga dia ragu. Nanti malam berikutnya bermimpi lagi. Nanti ketiganya itu baru yakin betul, makkeda parenta Puang. Makanya di 8, 9, dan 10 itu sitongenna masero lebbi narekko to mappuasa. Tapi iyako de tulle malai iyaro tellue, siddina, okko naserana. Makkeda wasa de nawedding mappuasa tekko solleppereng, cocok ni. Makanya nasunnakengngi Nabitta, de nato manre, natolo malleppe. Nasaba itu sama dengan puasa satu hari. Nah, enatu ampai ko Idul Adhai, aja mo tanre subuh. Aja mi tanre, aja tinung, talo malleppe, pole pi malleppe, nappaki manre. Itu disunnahkan. Karena itu terhitung satu hari puasa. Tappuasa ti matu ko aserana, apa iyaro 9 Zulhijjah, puasa Arafah, kebetulan wukuf orang di Arafah. Padilana iyatu puasae, 2 taung dosa nasussu. Dosata sitaung labe'e sibawa sitaung mangoloe. Jadi itu puasa Arafah itu. Jadi jarang tu engka amalan mulle sussu dosa 2 taung. Itu jarang. Iya, makanya taggangkuliangengngi tapuasangngi ero. Puasa Arafah itu. Kemudian di 10 Zulhijjah nanti masuk, iya ko mannessaki melo makkaroba, mannessa pi iye. Iya ko depa manessa de to nakenna laleng. Iya ko mannessaki melo makkaroba, ada ulama yang menganggap bahwa itu memang orangnya, engka to makkeda sapingnge melo ipake makkaroba. Aja tattobba, aja to takkellu. Jadi, iya ko meki makkellu, meki mattobba, akkellu memani sebelum tama uleng Zulhijjah. Taita memani makkeda duangngesso melo natama uleng Zulhijjah, kellu atau bani. Ya, kellu. Tapi sebenarnya itu disunnahkan. Nasaba magai? Makkedai wita penjelasanna ko kittae, karena itu berdasarkan hadis Nabi. Makkedai Nabitta, nasaba iyaro lanro alemu melo isaksikangi karobana. Melo isaksikangi. Jadi mannessapi, iyami ko de nannessa, de to. Kemudian, iyaro karobae kan hari Lebaran, 10 Zulhijjah, 11 Zulhijjah, 12 Zulhijjah, dan 13 Zulhijjah. Disebut tiga hari tasyrik. Tapi iya 13e, engkana tu de nasapaka. Nasaba engka makkeda hari tasyrik itu sampai 12, de nadapi 13. Gangkami 12. Jaji gangkami duangngesso purana malleppe tauwe, sudah habis hari tasyrik. Engka tu penjelasan itu. Ada mengatakan sampai tiga hari setelahnya. Makanya ulama itu yang lebih kuat nambil hari Lebaran tambah 2 hari. Tepat iya ko tambah 3 hari, 13, engkana makkeda tidak. Jadi dua pendapat itu. Tapi yang pasti itu Hari Lebaran 2 hari setelahnya. Nah, kemudian parenta na manessa ayatna, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Di situ, "Fasalli li rabbika wanhar." Wanhar itu fi'il amr, perintah. Iya ko parenta, wedding mubah, wedding sunnah, wedding wajib. Tellu kedudukanna. Jadi itu parenta ko Korangnge de nasalamana wajib, de. Engka wedding mubah. Kegana parenta mubah? "Wa kulu wasyrabu," makan dan minum. Itu mubah. Parenta ro? Yang kedua, parenta sunnah, seperti perintah menikah. Suro te botting. Itu sunnah. Tania wajib. Kemudian yang ketiga, masuk perintah wajib seperti perintah sholat. "Aqimi sholat wa atu zakah." Itu wajib. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Makanya perintah kurban, nasaba di situ wanhar, engka makkada wajib, niga makkada? Pangulutta Abu Hanifah. Jadi, iya ko engka paccarama makkada iya tu karobae wajib, berarti pendapatna pangulutta Abu Hanifah. Nasaba engka to haddese'na Nabitta, makkada iya ko engka tau nadapi wettu akkarobanna de nakkaroba namampumo, maka aja musuro iya tu tauwe maddepperi masigi'na Puang Allah Ta'ala. Falam yakrabanna musallana, suroi mabela pole masigi. Jadi, iya ko engka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, podangi aja na nalao masigi. Nabela bawang no iko. Onrona ceccana Nabitta tau de na mampu, tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Nah, kemudian, ini pembahasannya, ini ko di pokoknya. Iyaro karobae wedding siddi saping siddi tau. Wedding to 10 saping siddi tau. Wedding to 50 saping siddi tau. Tapahang ya? Engka standar minimalna, tapi tidak ada standar maksimal. Jadi minimalna satu ekor kambing untuk satu orang dan bisa satu keluarga. Tapi ciddi mitama asenna. Untuk satu ekor sapi, wedding ciddi tau, wedding to pitu tau. Maksimalnya tujuh orang, minimalnya. Dena nawedding yawanero. Dena wedding makkeda arua tau. Dena wedding. Tette'mi pitu aseng tama. Tapi wedding ciddi saping, ciddi mi tau. Misalnya engka pakkampi saping. 100 sapinna. Nasa meka makkaroba ciddi saping umesseng. Itu tidak masalah. Magai, karena kurban itu standar minimalnya mi. Makkeda tassiddi sapi wedding pitu tau, tau de'e namampu. Idi tau sogi aja to pala taccilli okoro pitu-pitu tau. Aja na. Iya deh. Mamega to tu. Ya. Jadi standar minimalnya itu. Makanya Nabi Ibrahim itu maggere sapi siaga? 1000 bembe, 100 unta nakkarobang. Engka naga tau pasetangeng okko makkaroba. Iyaro. Jadi, ini penting sampaikan ya. Makanya standarnya begitu. Engka to biasa makalelleang. Makie. Naseng iya taungnge lakkaiku. Tau peameng, iya si. Akhirnya di, itu gaga koe. Nasa siselleki. Iya kia aja. Tarubai. Iya taungnge lakkaiku, tau pemeng sibawaki. Berarti dua ni tau pemeng. Makkeda de apa ni rulle, magampang. Lakkai tabanna tapatama aseng. Iyaro lakkaitta matu, ko melo'i makkaroba, naniakenni. Makkeda, "Iya karobaku untuk aleku, istri, dan anak-anakku." Nah, iya lakkaitta itu kedudukannya sunnah ainiyah. Sedangkan untuk istri dan anak-anaknya itu sunnah kifayah namanya. Gugur i nasaba diikutkan sama suaminya. Tapahami? Jadi aja natakkeda, melo tokka tamaseng, de namarigaga. Ko engka dan mampu. Tapi yako de, cidimi, aja natakkeda siselleki de, lakkaitta bawanna. Aledana paccioki okko ri lalenna. Kecuali engka tinja'ta, mesti makkarobaki. Ko engka tinja. Pak maderri to tu makkunrai ketinja-tinja. De to gaga ko maderri ketinja-tinja. Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi iya ko makkarobaki, na ciddimi tau mampu, ciddimi koro satu bagian saja, lakkaitta na tapatama. Tapoda bani lakkaitta, makkeda niakanni untuk istri dan anak-anak. Iya ko lima anakna, ciddi bainena, sibawa alena, kan pitu tau to, tapi ciddi mi yaseng tama. Tetap dihukumi satu dan semua dapat pahala kurban. Demi napada. De napada. Nasaba satu sunnah ainiyahnya, satu sunnah kifayah. Iya, dena pada kedudukan. Engka to makkutana naseng, de apa paje iya, nahakikaika. Engka to, maga hukunna ro karoba stasna, depa nihakikai. Iya naje mega tau sala-salangnge. Iyaro akikae cicemmi seumur hidup. Hah? Jadi iya tu akikae sunnahnya sekali saja seumur hidup. Iya karobae tau-tau. Pak mega to tu tau naseng, makkiko na jolo, tau pemeng iya si, ako mate. Ako mate. Gak ada ni jamin to. Makanya paccio bawang ni. Untuk yang belum diakikah, iya ko engka dita, genna tapake makkaroba. Akkaroba bani jolo. Apa iyaro akikah de natarika. Iyami karobae mutlak harus di bulan Zulhijjah 10, 11, 12, dan 13. Okkoniro, iya naliweng iyaro. Taniana karoba. Makanya ko meloki hakikai, palio banjo hakikai, makkeda makkaroba banna jolo. Purapi matu, labapi matu nangka anakta tapabbotting, allini sapi, nappa tagere, taniakangi gere akikah, nappa tanre mappabbotting, jaji. Aja motoki okko allonna sapingnge makkeda akikana, Mbo, na botting. Aja mo, itu. Ini akka bawani, poda bani paggere. Makkeda depa je tu ni hakikaika. Paccobanna ko tu he. Suro anu bani, gere akika ni tu. Nappa tanre mappabotting. Jaji, lette bola baru ki na maggere bembe ki. Tagere ni bembe e, niakangi untuk potongan akika, untuk aleta, nappa tanre lette bola baru. Dena marigaga. De to na mutlak makkeda harus pa yakkibuareng undangan, diundang kepada semua masyarakat Pasetangan untuk datang dalam rangka acara akikah. De to. Aja na, de to na ditappa ulu naga. De to. Kapa hake kakamasi anak kali gondolo batu tau. De to. Jadi, ya tepang ya. Jadi iyaro akikah disunnahkan sekali seumur hidup, sedangkan akikah disunnahkan setiap tahun. Paham ya? Jadi makkeda, "Wae, me apa ka sedding passamangi?" Magampang. Ko meki mappassamang, talai dua aseng. Okko tu sapingnge. Talai dua aseng. Tapi tapodangi Pu Imang paggere, makkeda ciddi bagian untuk akikah, ciddi bagian untuk karobah. Wedding, iya mi ko de nullei Pu Imang makkeda pekko sia niatna iya sigaru-garu. Mapeddiu. Pak biasa to timange pusi nasa, aga na niatna. Poda banni makkeda iye karobana nyanu. Iya akikana nyanu, selesai. Makkiro, jadi wedding. Aja na tamala saulu makkeda, alai dua bagian, makkeda ciddi bagian nasaba napalaba pangulutta Imam Syafi'i, wedding mahakeka tauwe dengan mengambil satu bagian dalam satu ekor sapi yang nilainya tujuh orang. Bara'na meki mahakeka, na de taggere bembe, okkoki paggere sapingnge lo, na de tulle melli siddi saping. Ciddimi bagian tau melo mala, tasuro teggere akikai, nappa tala siddi bagian. Itu boleh. Makanya dari situ ulama membolehkan bahwa ya ko maggere matu te, podangi, alenga dua aseng. Satu masuk akikah, satu masuk kurban. Magampang. Siaga je nawaja te ko Pasetangan Bapak lima sempot? 2 juta 300. Ya? 2 juta. Dan ada pimo umuruna. Aja lalo na pabbalu sapingnge mitala ukurang. Meka mami mappalaku, makkadengka na adikna. Hati-hati. Iya ko iya lebbi remmui sisala 300 sebbu daripada de nessa. Iya. Hati-hati ki. Apa iya ko tagere na de nadapi umuru'na, sepakat ulama fikih de nessa karobana. Siaga umuru'na? 2 taung. Iya. Jadi hati-hati, aja takkada engka adi'na, iya tu adi'na sapingnge magampang. Gitu. Iya. Makanya hati-hati, perlu ki hati-hati di kurban ini. Iya. Jadi aja takkada malampe ni tanru'na, tania riala dasar. Iya. Jadi ko iya lebbi mi ko maraja-raja. Makanya sitongenna, iya di tau mampu-mampu e. Aja na takkada bagi pitui, aja na tamessengi. Tamessengi, engka dua tellu iya tau mampu-mampu ro wisseng. Maderri na bage 12 karobana. 12 sapi nagere, maggere tu ko Sengkang, maggere tu ko Bone, maggere tu ko kamponna, maggere tu ko Kalimantan, maggere tu ko Pangkep, maggere tu ko Maros. Iya kadang ke keluargana koro nakiringeng sapi, nakadaliang sapi sidi ko tu. Jaji natala makoro. Iyaro tau mampu e. De namarigaga. Jaji de to namutlak patu makkada ko ki riyolona sapingnge tetto makkuana pai gere, de. Iya ko sunna kurban, idi gere i sapi karobata. Sikanja-kanjana, idi gere. Tapi iya ko sala-salangi pekoni. Mita mito. Ah, iya natu ampai imangnge isuro. Apa imangnge pura naggurui. Iya miko makkadaki namoje imangnge wita de to namajetta. Laoni makkutana. Laoni makkutana, makkada aga ibaca. Itu. Magampang tapabbicara gini. Magampang motu. Iye untuk karobaku, aleku. Tatarimai po karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Iya, iya ko makkeda malampe ladde tu de maka sibekko akkeda mani, karobaku sekeluarga. Gere ni. Eka makkiro. Tapi maderri mega tau mitau maggere. Nah, iyanatu nisuro tauwe. Nah, makanya biasa iya tu ya, Pak, de metowani, woki pasanna de ulle mapala maneng. Ko apalagi ko genna ni asera 10 sapi, suro kirang asenna. Iya. Jadi lodongangi nappa ibaca, taccidi-cidi. Ipangoloi, pangoloi jolo hajja'na tauwe. Pura iyaro matu, nappa ibaca bacana magere, nappa igere. Selesai. Makanja ko engkai hadere punnana, tapi de to namutlak engka hadere. Apa pada ero nako makkeda okki Kalimantan monro, nappa maggoro magere ko Bone, memang matampa pesawat lao Bone. Cappu 4 juta. Iya ko PP 2 juta, na ciddi tu sapi. Mega makkiro. Jadi itu namutlak, apalagi makkokkoe kan manyameng kasi asa video call. Puna bani kada syuting banna aku tu ko mugere. Kan makkiro. Bisa. Magi na makanja ko irite, makanja ko to hadere, nasaba iya ko melo inagere tauwe, makanja wettu tionroi billau doang. Ah, ko napalenna nipu ima pisono ku yawana lo, tapi jarang itu. Jarang engka paggere taroi pisono ku yawana lona sapingnge di. Jarang, palenna iyo koro. Itu sebenarnya paling bagus. Palenna iyo koro yawana. De to namutlak. Makanya mako engkami anunna Nabitta makkeda biasa sahabat aga nataro koro yolo napalenna. Nasaba itu tempat sapi tidak melihat sembelihan. De nita pisoe. Aja natuli yasok yolona, ah, sakit sija. Ripungi. Wah, ini aja nattengi Nabitta, iselengi olokolo. Termasuk ko to maggere na to namegai ga sapingnge gere, aja naipatetto sapingnge ko sideppena nappa igere ko sideppena. Nattengi Nabitta. Itu menjaga perasaannya. Sapingnge lala-lala matanna makko mite sibanna igere, oh, itu pasti malaira tu ko purai, iyanatu natteattui Nabitta memang. Karena itu menyiksa binatang. Iyanaro sitonganna yaseng gere akkadua. Pak depa ni gere ni selengi. Nah. De to gaga ko biasa di. Gitu. Iya. Aja tausahakangi ta pabela-belai cedde. Iya ko wedding engka tau tettona de nitai, na tettona koro tai lawai, nagere iyaro ne. Biasa makkitu. Yo pokok ya biasa ko pondok, biasa suro kada ripu manasiseng jolo. Ripunga maneng, iya ko sera, ripu maneng itu sera. Pura maneng pi muripu nappa gere taccidi-cidi. Manyameng. Saba iya ko engka igere, nappa engka lala matanna tuli makkiro ni makko, mangaru ni mate tu. Iyo, pokok pura maneng narippu nappa igere, de'ga persoalan. Nah, itu anunya. Ya, jadi itu penting. Jadi, iya. Dan saya sering sampaikan, ya, di tugas paggere memang alli memang ni. Saya kemarin pesan, sekarang agak murah. Iya tu makkokkoe masempo ladde ni bangku paggere, mungkin karena sudah banyak yang pakai sehingga itu agak murah. Engka 400 mani sebbu. Ada kayak Waldemer itu kan 400.000. Yang Turki itu kan banyak. Iya ko bangkung Turki tu asera mere. Ko Turki. Jadi engka tu cap garpu e. Iya. Masempo meni tu makkokkoe. Ada yang 300-an, ada 300.000. Itu sudah pabrikan, tapi aja taharapi pada bangkutta idi makkeda engka banuanna kadega, palastik ni pabbukkuna. Gitu. Tapi itu tajam. Iya, matareng. Ya ko ni tete pisau dapureng mi. Tapi ko ipake maggere itu luar biasa. Iya. Iya. Jadi makatareng tu. Jadi ya masempo ke ko pasetang misalnya tai matalliang imangnge. Di masigi na ipake. Iya, alhamdulillah, kena pake imangnge, tapi ko paja imatta palettei. Jadi ko makkedaki ale bawang ni, selesai. Jadi itu kuncinya.